zona Jabodetabek. Alani tongtong ma hita martangiang tu Tuhanta, asa tongtong diramoti hita, dilehon ganjang ni umur dohot dilehon angka sada ni roha tu angka pinamangi. Amang partanami, dison nunga jongjong hami pangurus Parsadaan Raja Sitorus dohot boruna di Jabodetabek. Ala marmula do sude na adong di portibi on. Baen damang ma jolo gondang mula-mula i, laos padomu ma tu gondang somba-somba i. Asa nian panggabean, asa nian parhorasan di hita sude pomparan ni Raja Sitorus na adong di Jabodetabek on. Baen damang ma do gondang siliat-liat i.